Northern Liangmai Chaga Ngee 24 jengtung 30 Chaga Hiu ga kadi part 1 niu ponkhaijiu haibo changi wijiu tadkiu khai mide. Liangmai Naga Council Northern Zone Manipur khatdi Kuilong Area Chairman Council niu chamrangbo thiujiu haibo changi ponkhaibo-e. Munhu Awangbow Newmai, Honourable Minister, Water Resources and Relief and Disaster Management, Government of Manipur niu chagiang pi thiukhai-e. Aliu Chaga mi malabo haise da kati lungkhang lam lengga wahina kasan tujiu matai khai sulanjiu kalai kihi naga chami pong njan khaijiu matao khai kasan lan kamibo kumjiu aliu chami malapjiu bamme. Chami haise aliugu Chaga mi pong chiujiu kasem khaijiu kabamboga matao khai misai, aliu haise Chaga gu wilinjiu kamkhai mine, siniu tuhoira Chaga mi haise paju mathang mathang thiujiu tadkiu sui mine chiubo gu madan haise lekhai mine tuhoi pad chali boga, lepad bo rathu. Sai katibo tinsa jangsa gu, tinghai tinriu wa tingtu la jangsudi tu thank you e. Aliuniu dikini gu katam tamniu jokam kabo khai mara, kha khai kabo rapiu, aliu di tad kijiu bam lungga, katam tamniu. Aliu Liangmai, Northern Zone Liangmai dung kangniu, Chaga Ngee ga changibo chiu, sinde chiulo sai. Pasaira haichiujiu changi lan, kung ni sune, haini changi khaijiu. Maku maku nam rawangjiu, panam panam ga, Chaga Ngee haise, changi khailo chiujiu dinkhai-e, aikhai. Memorandum pikhaira agun kabammai hinase, haichiujiu mathang mathang chiujiu tadkiu raleng pi Water Resource, Relief and Disaster Management, Government of Manipur, haitu aliu kalen semjiu bamdadi committee lamsuniu kalen poina pikhaine, chalungsajiu sir nang nabam gasu suchap khailo. Thank you de. Chiusai pachali wasai, aliutu rangkang sin chalad ni kenang kha khai kabibo aliuniu ra wadi pikhai ngamlu mak-e chiudi aliu. Sir Wangbo, Sathuipiu patu di chiujiu thonkiu e, chakhuang thiukhai-e. Chiu, pakhiangna dinbam mak tadi haiga program committee, all the program officials khatdi social workers, social activists, student leaders, women society, nangmai gu leader tu di chiu, chakhuang thiu-e, chiu dinkhaijiu nangniu gu gift di keng pikhai. Haironna makjiu hang alu ge, danai se katiu kasa di chiu wi chiu taliu khai-e, chiutu thonkiu-e, chiuse dinkhai lane, hai Chaga gu meaning of Chaga festival haira, dinra mai di keng bam, aliu gu minister di bam, chiu haiga aliu suangga function president, pana di dinwi-jiu dinkhai mine, i haibora dinlan lakge, chiu. Tachia wangga sanaliu charai muizang kawi. Pikui huai npung winai paka. Suhai wi-e jalo. Kui dia zangpa lalong. Mathengna nui bamni wangsu rawai chawin. Dumunga. Kum 2024 kiu kum, Chaga nai, aliu khuga kanangbo cham kasabo daonang makjiu, ram kadih namkangga wang arong kalubo jeng ganiu, aliutu kadampao Tingwang tu dijiu thonkiubo madu khai-e. Naliu Kadih United chiu tuhoidi naliu organization bamme. Haibo Kadih United se wadaodi kamta dulo, phut dulo, pawan saisuijiu, pabam pabamga lungmak daola lungbam tadi tu, kalong khatle chiubo ji mangai dulo. Chapon pon cham bamlo, disu thengsu cham raleng kamkhe, nam haise daolube thinra, nam khat ganiu lung madui bamniu sai widiang rabo-e chiu bam tadi, wira bamme chiujiu naliu pabam pabam mameng lungkham bam hai tadi, naliu gu makum sukjiu makum luniu kam bam ta lakge. Lungtam bam tadi, naliu khat khat ponra pon ta dulo. Haise agu boundary, haise mai gu boundary chiubo se, naliu pawan pawan ga phungpan nangsai, sise aliura naliutu kam sembi, kam sembi chiu mirabo-e. Aram Kuilong madi suan makge, part 1, 2, 3 bamme. Remta maidungdi, Nalong maidungdi part 1, 2, part 1, 2 chiu bamme. Pawan saisuijiu chiu mak daolajiu bam tadi, sisiniu namniang kanggu agi chiujiu, wadaodi pama raleng kamlo. Nthiutu, thonkiu aliu gu, chakhuang di rambo aliu gu chagiampi minister piuniu pachun wijiu, chaleng leng khaimai, maidungdi chunwi khaimai paniu, chunwibo mathiutu salam thiukhai ni chiubo. I maning wang mane, paliu nadum si makra chiu, paliu ran raokhai chiu kupa, kupa kaptane. Raithuboga, Donkiubo, apao Eleng, Eleng gasuniu. Kam hamara leng. Sai, Chaga Lem Kadih part 1. Chaga Mi Maladbo Kadih part 3. Kanam ga sai, Organizing Committee, LNC Northern Zone panai. Khang kho he sulo khang naliu khang line sa. Kaikhomwangbo, Namthunlungbo, Kebo. Haimi khang sumdi wangkhai sulo. Siga pachalibo ganiu sai, Bamrekluang, Dongpuibo, Namgengbo, Kaikubo, Kengwibo, Kengbo, Hungamkhambo. Donong Village, lo, pachalibo ga sai, Chatontu, bo, Chatontu, kabaning gasuna, Jengkubo, Ngomilakbo. Sigasuna, Kuilong 2, gasuna sai, Suipingbo, Tankiubo, Nampitubo, Songhotbo, Namsibo, Ngambo, CH Kungpibo, W Wijon Thiulao, Lungzinbuibo, D Paozan Kampibo, R Namri Ngambo, Thiulakbo. Chiudi salam di thiukhai. Atu pikhai thank you de. Chiu salam na kamlam na. Pachalibo ga sai, Kaditu, Kadenbo, Masenlungbo, Kam. Line up thiujiu naliu gu prize receive thiukhailo. Kalang dijiu. Kaizinbo, Namsibo, Mairingambo, Kiulakbo, Ahibo, Asu. Kuilong 1. Chaton 1. Ai, chiujiu dinkhai khilo, chiubo sikhai-e. Liang gu chiu zan khai de chiujiu paniu hungzan lunbo ya lile ni kina pi wang khaijiu chiu zan lunbo-e chiu sikhai-e. Sigasuna, Donong Village Kurunbo, Namphui Kiubo, Namri Ngambo. Haisi maza chakhang khai si, chiu ram de. Pachalibo ga sai Kadi, sigasuna, Maguilong gasuna, Digo Namthunlungbo. Kadi 1, Kaizinbo, Mingkiubo, Namthunlungbo. Paozanlinliu, Samzailiu, Tabuiliu, Wisubuiliu. Nkiu sanjiu, thainai Chaga Ngee gu pakhang pi thiujiu bambo, aliu mathiuniu chakhuang thiujiu bambo, aliu sai karibo, aliugu minister, pazan dinsai Awangbo Newmai, siroi na makjiu, Program 1, Israel.